is neat because he has a face with bendy on it. And of course you can wheel this all around because there's also wheels on it too. Oh, bonus. And if you want to see this thing more closely, let's get the figure Bendy out of here, which is the same Bendy we got in Series 1. And you see there's bucket seats inside, so Bendy in there, any of the figures actually. But I might not be able to put this next figure in there, which is a